Hoy vamos a jugar 2 partidas de Airsoft. Las reglas del juego son: cada equipo tiene que ir al centro de la colina que está en el medio de la cancha. El equipo que está en la colina, por mayor tiempo gana. Esto del mejor de 3. El equipo 2 que venga conmigo. Equipo, prepárense. 3, 2, 1, ya. Al ataque. Tres, dos, uno, ya. Y el equipo ganador es el equipo Sí. 1. Uf. Creo que perdí. Chao, nos vemos. Hasta la próxima. Chau. Chau. Espero que les haya gustado el video. Si es así, no olviden dejar su like y suscribirse. Pueden compartirlo a otras personas para que también lo vean. Nos vemos en el próximo video. Chao.